kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ lɛr mi ca lat ɣöö ca Ayi Dua̱ŋ ca jɛ yɛn kɛ ɣöö kɛnɛ nɛy tëë ci li̱w rɛy nhialɛ, kɛnɛ kɛ pik rɛy nhial, yiëkä kä Uror County, ni kɛ ruɔ̱n 2021. A jɛ lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ŋut kɛn kɔn wä rɛydɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Banɛ cu wä rɛy lɛrä mɛn da̱a̱n go̱r kɔn ɔ dee kɔn liŋ. Ɛ wut ɛmɛ cɔal a Ayi Dua̱ŋ, a jɛ ram mɛn da̱a̱n tekɛ rɛy nhial ɛn ci naath cikɛ ya̱k kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2021. Banɛ cu wä rɛy ruac ɛmɔ. Ruac ɛn ca lat ɣöö Tycoon Ayi Dua̱ŋ ca jɛ yiɛn. Ca jɛ la̱th rɛy thi jiɛn ɛn tämɛ kɛ ɣöö cɛ naath tëë ci pɛn kä rɛy nhialɛ, kɛnɛ kɛ pik. Kɛ ɣöö kɛnɛ kɛ pik, ca jɛ yiɛn. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔkɛ kä Uror County kä Jonglei State. Jɛn gua̱thidan ɛ tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Kɛn yio̱w diaal tëë ca lat ɛ kumɛ kiɛ tëë ca lat gua̱a̱th ŋuɔ̱tni ɛn ɣöö derɛ pik kiɛ derɛ ka̱m nɛy tin kɔn tëë ci li̱w kä rɛy nhialɛ. Ca lat ɛ kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 800,000. Kɛn yio̱w ti 800,000 kɛn yio̱w tëë kɔn tëë ca kuëthɛ ɛn ɣöö bɛ kɛ yuɔr piny. Kɛn yio̱w tɔ̱, kɛ yio̱w ti ca lat ɔ derɛ kɛ ŋun. Ɛ rɛy nhial ɛmɔ, pɛn ni kɛ ruɔ̱n 2021. Ɛ rɛy nhial mi la naath ɛ naŋ kɛ jɛ wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan kiɛ state tin kɔn di thi̱n. Jɛn ɛ commercial plane mi ca gɔ̱a̱r piny, dee jɛ jek kɛ kuɛn mi cɛ lɛl i̱ HK 4274. Ɛn nɛmɛ mi ca gɔ̱a̱r piny ɛn la commercial plane, jɛn rɛy nhial mi jäl ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan mi la naath ɛ naŋ gua̱n thi̱n kɔn wä kä thi̱n. Ɛ duŋ gua̱n nyɛ gathä min kualɛ cɔl i̱ Ayi Dua̱ŋ. Ayi Dua̱ŋ ɛ jɛ ramdan ɛ ca yiɛn kɛ kui̱ rɛy nhial ɛmɔ kɛ ɣöö ci naath cikɛ li̱w rɛy rɛy nhialɛ. Kä kɛnɛ yio̱w tëë kɔn dee ca yuɔr piny ti la yio̱w ti cop kɛ 800,000. 800,000 ɛ tɔ̱, 800,000 ɛ tɔ̱ni kɛnɛ kɛ yuɔr piny. Ca lat inɔ. Ca lat ɔ kɛn nɛy tin ci li̱w rɛy rɛy nhial ɛmɔ, ti rɛydiɛn kɛ gaat da̱ŋ rɛw, ti rɛydiɛn kɛ mɛn da̱ŋ bäkɛl, kɛ gër da̱ŋ rɛw. Kiɛ pilot ni ti la South Sudanese ni. Kɛ ram kɛl kä nɛy tin kɔn ti cɔal kɛ Kenyan, kiɛ raan Kenya, mi ci yiër jiɛn bä ɛ rɛy rɛy nhial ɛmɔ. Nɛy ti kɔ̱kiɛn pay in kɛ liŋ, kɛ nɛy ti la ji̱ South Sudan, ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ ruɔ̱n 2021 gua̱a̱th ëë ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ yiɛk thi̱n. Ca lat ɣöö ca luk ɛmɔ ŋok kɛ pay rɛw kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ. Kɔni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci riɛk ɛmɔ mëë cɛ tuɔɔk ɛ wa ca jɛ kueth duer. Kä cua jɛ jiök ɣöö ji̱n bi yio̱w ti cuɔp kɛ 800,000 bikɛ yuɔr piny. Cuɛ kulɛ kɛn lo̱ kɛnɛ kɛ yuɔr piny. Ca lat ɣöö dee nɛy tin ci li̱w col kä dee ram kɛl ɛ cuɔl kɛ kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ dɔlɔri ti 870 dɔlɔr. 870 dɔlɔr ɛ kɛn yio̱w tin kɔn ɛ ca rialikä ɛ kɔɔt ɣöö dee ka yuɔr kɛ piny. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee nɛy diaal ëë kɔn ti ci manikiɛn cikɛ jiɛn, dee kɛn yio̱w tɔ̱ dee kɛn kɛ jek. Kɛ go̱r kä go̱r jɛ ɣöö ci lɔc naath cɛ dee lɛ jiääk. Duundɛ ɣöö cuut ɛmɔ cɛ kɛn, ɛ cɛ yio̱w cɛ kɛ lɛ yuɔr piny, ɛn guäth ɛmɔ, ca jɛ cu yiɛn kɛ ɣöö cɛ kɛn, ɛ kɛn ɛ ruacɛ ca lat kä kɔɔt kiɛ ruacɛ ca lat rɛy ŋuɔ̱tni, kɛn ɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Riɛk ɛmɔ cɛ cu cop kä jɛ. Ɛ rɛy nhial ɛmɔ, rɛy nhial mi ci pɛn. Ca lat ɣöö ɛn Ayi Dua̱ŋ ɛn tekɛ rɛy nhial, cäŋ pua̱ny nɛn tëë kɔn tëë ci yiëëkiɛn tɛth niɛn, kä jɛn rɛy nhial ɛn ɛmɔ, ɛ wa kɛnɛ kɛ luɔc rɛy wec kä Juba. Kɛ ɣöö ca go̱r ɛ derɛ kɛ luɔc jɔk. Ci kɔɔt ɣöö ji̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛnɛ kɛ gul la̱t kiɛ kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ kɛnɛ kɛ rialikä. Kä pɛn naath kä rɛy nhialɛ. Cua ji̱k bän ɣöö jɛn ram mi tekɛ duer kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ. Kä ca nyɔk la̱t bän ɣöö cäŋ ɛ kumɛ, kɛnɛ wut ɛmɛ mi cɔal kä Ayi Dua̱ŋ ɛn, kɛn jɛ thiec kɛ yio̱w tëë kɔn tëë ti rɛy rɛy nhial kɛn tëë kɔn yiëëkiɛn tɛth niɛn kɛ ɣöö ca lat ɣöö jäl kɛ yio̱w ciɛ manikiɛn. Yio̱w tin kɔn kualɛ ka̱n rɛy wec kiɛ wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn kɔn kuk lɛ rɛy wec dɔ̱diɛn kɛ jɛ, ca lat ɣöö tekɛn kɛ yio̱w duundɛ ɣöö ka̱n kɛ thiec ca kɛ päl. Ca Ayi Dua̱ŋ yiɛn, kä ca lat ɣöö ba luny ɛ ni mi cɛ yio̱w ti 800,000 dɔlɔr kɔn yuɔr piny, ɛ jɛn ba jɛ kulɛ luny ɔni. Ca lat ɣöö bɛ naath kɔn col, kɛ nɛy tin kɔn tin ci rɛy nhial kɛ näk bɛ kɛ kɔn col kɛ nhiam, ba jɛ kulɛ luny. Mi kɛnɛ kɛ Mi kɛnɛ kɛ col ca jɛ bi lony nɔmɔ ca jɛ lat. Ca lat ben ɣöö nɛnɛ kɛ cäŋ 14 kä pay 9 ɛ bi benɛ ɛn täämɛ ci duɔthni juɔk kɛl kiɛ juɔkni da̱ŋ rɛw, juɔkni da̱ŋ rɛw. Cäŋ 14 kä pay 9 kɛ jɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Mi wëë tɛɛl ɣöö cɛ yio̱w ɛ tɔ̱ cɛ kɛ yuɔr piny kɛn yio̱w ti ki̱ni ti kur da̱ŋ bädäk ɛ tɔ̱ wëë te cɛ kɛ yuɔr piny. Ca lat ni ɣöö ba kuak kɛ diaal ba kɛ kɛp ɛ kumɛ South Sudan. Ɛn kuak ti tekɛ jɛ, rɛy nhial tin tekɛ jɛ, cu mɛn thɔr biɛli, ca lat ɣöö bi kumɛ kɛ naŋ kä bɛ kɛ kuak, ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kɛ col kɛ jɛ, nɛy tin kɔn ti yiëëkiɛn tɛth niɛn kä rɛy nhialɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr danɔ ca lat kɛ kui̱ wut mi cɔal a Yiëë Dua̱ŋ, mi raan gua̱n nyi gathä kä jɛn tëëkɛ rɛy nhial, rɛy nhial ɛ jɛn ɛ danɔ ci kulɛ jiääk, mëë ci naath cɛ kɛ näk, gaat da̱ŋ rɛw kɛ mɛn da̱ŋ bäkɛl kɛ wut Kenya kɛl. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛ rik tin kɔn i̱ riɛn la̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn täämɛ ca jɛ yiɛn kɛ ɣöö jɛn cɛ kɛn kɛn ŋuɔ̱t tëë ca yath piny rɛy luɔ̱k kiɛ gua̱a̱th luɔ̱k kɛn ɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r, ca jiök i̱ bi yi̱k liɛp rɛy thiec jɛn, mɛni mi ci yio̱w tɔ̱tɔ̱ cikɛ yuɔr piny. Ɛ jɛn lɛr dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö ca Yiëë Dua̱ŋ ca jɛ yiɛn kɛ kui̱ duer kɛ mëëdan ëë ca lat rɛy nhialɛ kɛ ɣöö cɛ kɛn ɛ kɛn ɛ yio̱w kɛn ɛ kɛ yuɔr piny. Yio̱w tëë ca thiec kä jɛ kɔɔt kiɛ nɛy ti kɔn te rɛy gua̱a̱th luɔ̱k. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö bi lɛri bi kɛn kula cup gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn. Ca Yiëë Dua̱ŋ yiɛn kɛ ɣöö kɛn nɛy tëë ci li̱w rɛy riɛy nhial kɛn kɛ pik kä Uror County kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ wä naath wä yiëëkiɛn wä kɛ tɛth niɛn thi̱n ɛn wi̱ni. Cin kɛ mɛ nɛn yɛn ɛ kä thur nɛmɛ di yɛn rɛy nhial cɛ waŋ. Nɛmɛ jɛ lɛr dan di yɛn jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn kiɛ bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ thuŋ nɛn ti naath bi kɛ kula liŋ kɛ pɛ̈th. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th dan den cuɔ̱k thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.